Адгьыл ақәаарыхра знапы алаку анхаҩцәа рзы анхара иаамҭоуп, зхатә аарыхра ҟазҵо рыдгьыл ҵакырақәа аус рыдырулоит, аџьықәреи алаҵатә аҿа ауадаҩрақәа зызцәырҵуа ацхыраара рыҭахоит. Очамчыра араион ахь иаагоуп 19 тонна аџьықәреи алаҵатә. Ақыҭа ахадацәа амашьынақәа рыман иаауеит, ишьақәдыргылахьоу асиақәа инарықәыршәаны қыҭацыԥхьаӡа шаҟа кьыла ақәшәо азырышьҭуеит. Ажәла ахәоуп Аԥсны аҩныҵҟа, аҭыԥантәи ажәлоуп ари, нас, ибзианы, иара ахаҭабзиарагь бзиоуп, иахьа, нас, абра ақыҭа ахадацәа ирзаҳшоит, ақыҭа ахадацәа иҳарҭаз асиақәа инарықәыршәаны, агротехника аԥҟарақәа гектарк аҿы иазоужьуп 21, 22 кьыла ҳәа убас иазыԥхьаӡоуп. МТС амчала Очамчыра араион аан ицәаӷәоуп 300 гектар рҟынӡа адгьыл ҵакырақәа. Ҳара, нас, Очамчыра араион ахада ибзоурала иаҳзоуишьҭыз аҟәрышь ала, зҭагылазаашьа хәыҷык, нас, ицәгьоу асоциалтә аганахьала, зхала иҟоу атәанчаҩцәа, нас, аибашьраан зыхшара ҭахаз, абарҭ хәыда-ԥсада 200 гектар рҟынӡа иҳамоу аҟәрышь ала, 200 гектар рҟынӡа адгьыл ҵакырақәа рыцәаӷәара ҳаҿуп. 19 тонна иганы Гәдоуҭа араион иаанҳажьит, убра уажәшьҭа иаашара иаҿуп, иршахьазар ҟалап зегьы, иахьа ишыжәбо еиԥш, ара иааганы еиҭагьы 19 тонна ара ишьҭоуп, иахьа инаркны абра иааины иоуп ақыҭа ахадацәа. Гектарк амхы нхаҩы иахьа илазҵо, уи беиароуп, уи маншәалан иҟалоит. Убри анаҩсан Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада еиҭагьы абри аҩыза аус аныҟаиҵа, иацы жәацы инацҵаны, убра 30 тонна былтәы асолиарка азоушьҭуп Гәдоуҭеи Очамчыреи иахьа. Иахьа абыржәы амашьына цаны иҟоуп, иааганы абра иҭарҭәоит. Абри аџьықәреи лазҵо зегьы убырҭ ироуеит асолиарка убри злаларҵаша. Аџьықәреи адәқәа раҳкәажә ҳәа иԥхьаӡоуп, Аԥсны иара ахкқәа рахьтә ашкәакәеи аҩежьи иаадрыхуеит, аха еиҳарак аларҵәара змоу аџьықәреи шкәакәа ауп, убри ажәла ауп уажәы ақыҭақәа ирзыршогьы. Ишыжәдыруа еиԥш, ицаз ашықәс азыҳәан аҽаҩра уиаҟара ауаа еигәырӷьартә иҟамлаӡеит. Еиҳарак ҳара нас иааҳрыхуа аџьықәреи ауп, ақыҭа анаҟәыдеи аџьықәреи, нас ауҭраҭыхагьы. Аџьықәреи шыҟамлаз зегьы ирдыруеит. Ҭабуп ҳәа расҳәоит иахьа аиҳабыра аԥхьа Аслан Гьаргь-иԥа инаиркны, абри ргәаҟны инаганы, ииашаҵәҟьаны иахаҵгыланы, ҳраион аиҳаб иоума, егьырҭ аҷкәынцәа роума абри аџьабаа дызбалаз нас. Уеизгьы-уеизгьы ара тоннала аџьықәреи рзымшазаргьы, доусы иҵанакуа адгьыл иақәнаго ажәла ҳарҭоит, нас, агьырахь, нас ҳаргьы хәыҷык ҳааҳәцымцар ҳхы ҳахәап, ажәла рцәымӡып ҳәа. Иахьа иҟоу, ишыҟоу, аҳауа аҭагылазаашьа иахҟьаны ҵыԥх аҽаҩра маҷк имаҷӡахеит ажәлар рҿы, аӡы ахьыҟалаз ҟалеит, аарҩара ахьықәнагаз ҟалеит. Иахьа сара схы нарханы исҳәац аиҳабыра, аҳәынҭқарра аиҳабыра, ақыҭанхамҩа аминистрра, иара убас Нугзар Шоҭа-иԥа Џьынџьал абра аинвалидцәа рассоциациа аиҳабы, абри дахаҵгыланы, абри ажәлар аинвалидцәа, зҭаацәа ҭахаз, абарҭ зегьы-зегьы абри иахаҵгылан иахьа иҟарҵазы даара иҭабуп ҳәа расҳәоит. Аҽаҩра беиа ҟалааит сынтәа. Анхаҩцәа аџьықәреи алаҵатә ала реиқәыршәара алыршахеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иҟаиҵаз адҵала, уи азы 4 миллионк аԥара азоужьын. Отбиралась кукуруза, представитель Минсельхоза, это когда закупалась, непосредственно находился, и вы сами видите, кукуруза соответствующего качества. Здесь вопросов просто никаких не может быть. И дефицит семенного материала создался, и поэтому как бы это разовая акция помощи. Аԥсны иҟарҵо афатә хкқәа инарылукааратәы иҟоуп абысҭеи аҟәыди. Ҳмилаҭтә культура аиқәырхара знапы иану ақыҭақәа сынтәа еиныргало аарыхра бзиахааит. Амра Зарандиаԥҳа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.